Desember 1195. Pas. Asa masuk hita, pasahat hamu ma adat pamasumasuon. Nami, hasuhuton paranak, amanami nami hasuhuton parboru. Hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhanta. Lumobi ma di hamuna anak dohot boru ni hurianta na martangiang jala mangido pasupasu sian Debata. Pasupasu pardongan saripeon. Pasupasu pardongan saripeon. Di Johannes 15 ayat 12, didok Tuhanta Jesus Kristus: On ma patikku, naeng masihaholongan hamu songon Ahu na mangkaholongi hamu. On ma patikku, naeng ma masihaholongan hamu songon Ahu na mangkaholongi hamu. Di masa si Esra Doran Sihombing. Adat do marpatik. Marpatik do adat. Marpatik do holong. Marpatik do uhum. Marpatik do na denggan. Sude na denggan do. Alai adong na dumenggan. Sude marsihaholongan, alai songon dia do holong i? Panjaitan. Olo do ho mangatontonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido hamu do si Esra Doran boru Sihombing on, na nidokmon gabe donganmu saluhut i. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogoM, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana, na olo do ho mangajuaju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na hutupa paulahonmu, manitarikhononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot, molo naung sada roham mangoloi saluhutna i. Dok ma. Na manungkun ma ahu dohot di ho, ale inang, si Esra Doran boru Sihombing, ni piric ni si Ruben Eben Ezer Panjaitan on, bahen donganna saripe. Na olo do ho manghatontonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido hamu do si Ruben Ebenezar on, Panjaitan on, jala sinusurmu. Olo ho mangholongi ibana sian na roham, dohot marpangalaho na ture manjemput ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahidolok ho mansaripeononmu di ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Antong masilehon tangan sialu ma hamuna, paboa hot ni padanmuna. Na poso ni Debata do mangompon hatana. Marhitehite ni Debata. Na pinadoli ni Debata. Jala diramoti Tuhan Debata. Disontakhon Tuhan Debata ma bohina tu hamu. Jala asi ma. Didongkakhon Tuhan Debata ma bohina tu hamu. Jala dipasaorhon ma damena. Pelean nami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i. Amen. Didongani asi roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani huhut mamasumasu hamuna, holan on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Pasupasu tu anak nami, tu parumaen nami, songon i Tuhan. Gaya bebas. Langsung siap-siap, abang berada semua yang dari Panjaitan. Udah? Oke. Coba dulu. Abang Saudara boleh duduk dulu. Iya, coba dulu ya. Iya, coba dulu ya. Kita. Na merasa pandok paniaran, naung sahat tu inganan on, asa rap ma hita jongjong di toru ni alaman on. Alana laho ulaonta nama ulaonta, jala nga na mangarade i ma parhalado ni huria. Songon i nang inanta soripada paniaran asa so dohot dongan sabadan nami, anggi dolok nami. Nami on. Nga dia masalah ni. Anakta dohot parumenta, nga dia. Olo, dasa pengantin on, pengantin baru, pengantin lama. Bahaya hasuhuton do. Nga dia hasuhuton ni, sosok kamu, sosok. Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, baen damang mula-mula, las maruma tu gondang somba. Leng ma toliat nira pinggan pasu, huria leng mangaliat Debata ma tong masu-masu, baen bendera somba ma Debata Jahowa. sihaporanganna. Nang ho ito, tu ho do gomos pangidohononku ito. Bereng hami iboto, so tung maila dibaen ho marga Sihombing. Pasangap, patindak ma tu jolo ni ari on ibotongku dohot laengku, situbuan ni anak, situbuan ni boru, na olo gabe, na olo saur donganmuna, sahat saur matua. Antong, songon hata ni situatua ma dohononku. Asa bintang na marruris tu. On ulos pelon lae. Ulos partohonan ma di ho on. Sibuan ma, aha ma, sibuan gabe ma, sibuan horas ma di laengku ra. Songon i ma pasahat hami mangarahilon tu laengku, ibotongku. Baen tau. Asa balintang pagabe ma na tinabo-taboan. Arimuna do gabe, nunga tung tangkas hubereng hami hamu. Nga sipaolo-olo. Ma tutu. Sunti ampang, ai ise na marasa sunti ampang, tor ro tuson. Awan Juanda Panjaitan. Betul. Jadi dulu ate tulangan e. Dison ma. Oke. Awan Juanda Panjaitan. Amarilin Panjaitan. Awan Juanda Panjaitan. Amarilin Panjaitan. Pintor tuson, jang. Las ma roham manjalo laengku dohot ibotongku da. Pegang cincinnya, lihat kamera, lihat kamera. Iya, lihat kamera. Sini, satu, dua. Iya, gitu. Lihat kamera, lihat kamera, Bang Ruben, Bang Ruben. Satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Oke. Jadi, songon i ma, sasingkat ate. Sada ma hita mandok hata. Sian na raha i, dung sahat ho tuson, ito, mansai denggan do saluhutna penyambutan muna tu hami, Pak, na dison las do rohanami. Alani gok ni las ni rohanami ma dison di bagasan tingki on, di bagasan sadari on, di ari na uli, di ari na denggan on, pas di bona ni taon na baru on. Tarlumobi simatua nangkin si nomor dua. Jadi ito, i do pangidoan nami, mansai godang nangkin hata na uli, hata na denggan, poda tu ho. Tarlumobi melalui hata ni Debatanta. Hami do ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Asa denggan, ganjang marhite, ganjang marhite horas, manang si, jadi kami sama. Asa tubu ma situa-tua na mandok. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Molo di ulos sitaonon sibulan nami, unang bereng hamu nilaina. Alai di haroro nami bereng na ito da, ro di helaku. Songon i ma hata sian hami, jadi nuaeng pe hupasahat ma tu dongan tubu nami na ro sian toru.